idan khabaru ahad mi yalon ko nga soto bi naqli adlin natindirola nim mobulu la mi yalon ko mo tilindingolem tammi dabt mi yalon ko ala tankar fengo sabatin do timmata naye tankar fengo muta be kanjinala dabt walen ye fengo mun tanka ya muta akata kan walen dabtot wo dabto mol tambita nyola jele mi yalon ko ala dabto tamamu dabt ولم راوي صحيح لذاته نيكو خف الضبط ميالون كو وتا يوم فاندين سوتole ñin don ne ta bambantate wala mu rawi hasanun li dhatihi عرفتم اذن akamin ta'rif jam sañi nga jele silang la rawi man ko jelle ñanta timala woto العداله والضبط ñim fem fuloy ka wala ñini rawit nin adalat be cekuren dabto be cekuren wotule ka fa siqa ni ko siqa معناه عدل ضابط سواء تمام الضبط او خفيف الضبط ها واتو دولا isaje ko راوي كعدل أمان كضابط ها ولا أي كضابط برمان كعدل ولكن انتبهوا كثيرا لألفاظ الجرح والتعديل نمو بندالة بندامي يالون كو أمان كو نمو ولا أكيد ليلا جورو صدراك جرح مودل بيجي والجرح تلي من جانب الضبط وماري من لنجور صدو مي يالون كو موسي إكارا كادوكو على لنو تفندول من بتيا ولا جرح من تردن على تفندول بل على جرح بدندين على تنكرولا كارولا انتبه إذن ناجل كراوي فو نين ضبطو فنم ضبط صدر لمبا فو ضبط كتاب كاتو ضبطو يتلادا فرسط ضبط صدر ولا ميالون قايا فيمول مونتان قاي بي با كون لكم امان سولا كامورو كتابو كان كاجيبي دو بيجي ضابط على أصول لا يسافل أي بيت مرون كان أي مقابلة فيا لون كوي بيت شكورن أي تانكا فيما بلا نو وادو وادو نسولة على مرتا كاتلا بيجي نيانو ويضبطو سطول بلا ضبطو من كصدرتي ولا لا تانكا فيما من تراسي سوكونو أبي ما بور فيما لكونو أبولو ولا نكاتولا ضبط كتاب وماري ناي رواية أكمولا على أي مولن سادا كمولا أمام مرala usulul kan la kitabo kono ko be kamuta kadu ko dabitul barala dabtu man ke dabtu sadr ay fem filal ye ka bondi ala usulul dala safaru fem kono o ka sahara min janib ad-dabt jang wo dabto fanan ay talada fula do fanan soto timmonin yon fola fannal nyin kammala ko munta timmata ala muttasil sanad ala sanado fanan choketa man kuntu sanado man kuntu soto choketa fafu dada ghayra muallil aman illa soto nyin illa be ngalon ko shudud illatun bare illa mi yalon ko kaaje qadiha akake illa khafiyya min katra nundi mol miye ila long bul kondin kontole masiya fa imam ahmad imam al-bukhari ni tanon ibn al-madini masiya mul ila long masiya hado ko wala mu karol be ko le mabate ni londo ko
nin sanado a choketa ama illa soto qadiha min satinna ala saho tinya amanke shadha wala amanke firaro tumi yalon ka faraseta niyama shuzuz wala farasot mfelenti ntel be wulta jannu ngam kumotilin kata dara fo do man dendro nyimbo don kono atiya mus ketana boto ka fo balata ko wala fo faraso man ngol ko fa faraseta woto a forla man farase ka bondi jama bala a fanfe nin kankum benda hadiso kum na ni sharto ala rawi adl ضابط تمام الضبط على سند متصل غير معلل ولا شاذ ولم حديث وديك فمي ينكو صحيح لذاته وفهم لصحته في حديث تبدا بلا دويا ما كو دوما ما كو صحيح صحيح لذاته وصحته في فما ما كو وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما فإن خف الضبط فالحسن لذاته وبكثرة طرقه يصحح فإن جمع فللتردد في الناقل حيث التفرد وإلا فباعتبار اسنادين وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق. وتتفاوت رتبه وكم جمالكم الصحيح لذاته صحيح ولا صحو نيو إكا إلى صحيا كنيو دن يمين نيمان كتول مول فوتا والك سمبو سوتو إبالا نيوتي يمين نيمو أدلت نينا أدالة سمبو لا ورو نين دون فيلار لا أدالة وياتنا لكو نينا صحو سمبو ورطا نين دونتي نينا دابتولا بامبانو كتامبي نين رابي دون دابتولا هني بيمو تمام الضبط لتي وكايتا دلكو على الرواية والصحو سمبو ورطا كتامبي نين دون نينا سندولا اتصالو ولا تيمو كتامبي كاكوي كتامبي نين دون وكايتا دلكو على صحو فنان كتامبالا ولا نياما علا لا تربالياجي على كيباليا شادتي والكتما إلى الراوي إلى نيوبال نيمنا حديث نينا صحو سمبوك ولا نيوتي ولا نيام ومن ثم قدم صحيح البخاري وكنمو إن هذا صحيح البخاري تمن لي تنول بيلا مناتن نين من كتول إلى سمبولا ورو راوي البلا نيوتي woka hadithul la saho tambindi nyola wala nyam wo kammala lemu e sahih bukhari tambindi nyin kitabu tola mal bela sahaya la fannala munasab al-imam al-bukhari sharto min baburu pour hadith wala sahoto wala koleyata katambe atano tal bayre imam muslim nyimma la shartotle المعاصرة نين نبالو وجوه بين نene benta dulato ba nene man ben dulato bare nim nte baluto jamano mon kono afano baluto wo jamano kono wo kaytan dilo ko asi sabati nole pour nga ben dulato hanna tara malon foyo e benta dulato le bar wobe fudirenne koy se ben dulato bayri baluto jamano cilenne donc hadisa filalalo ni ño kibaro me da moy de ka murum jele wala atinna e kaden karamol bari imam al-bukhari ya jako wodam maman kanyan adoyata nyango nyang inene ben ay sabatu koy nene benta dulatole hanni sinya kelen wala atinna ya jako sahih bukhari wala sahaya warata sahih muslim to wo ko don danyinte ko hadisa o hadisa be bukhari wala sahata hadisa o hadisa de min be muslim akoton to wote
lonnal ka dulado fananta mi ka jeko mi yatne sahih bukhari tambindi sahih muslim imam al-bukhari ala rijal al-miyalon ko e diamo ci la koto moli e fem foyto min haythu al-jarh mo tan sayla baynama imam muslim mo konto mi yalon ko diamo ketela kola mo keme mo tawo ala nyen donna ala dablo yana nyin dulado mi yalon ko wala nukta kummati ila sharto la fato tem wayatinna e bukhari tambinde kitabul baytula sahoto jumlatan wayde ni tata tafasilol to hadisa ebe hadisa dol tara la bukhari bulu muslim tay la sahoy sembo waraka tambi nyin don woto kitabul niebe mumere mota nyin kitabul mume wala sahata nyim mumeti ebe diam kawon thumma muslimin wokola e min bulandano ma martaba fulanyato sahayala wala sahih muslim bukhari kola sahih muslim wala sahata kitabul bayt thumma shartuhuma wokola ifulola sharto be hadiso min bala bukhari la sharto sototaje muslim la sharto sototaje bar bukhari ma fila muslim fana ma fila ko kitabo min be ko المستدرك للإمام الحاكم النيسابوري حاكم بيرنا ناتا ياجلكو حديث البجنة ناجكو شرط من كاتنا بخاري حديث الدلالة صحيحكم تم تا ين حديثا كنا لباري نيلت البخاري حديث البجنة مي يالونكو مسلم لا شرط تمتا كنا بلا من ترى صحيح مسلم ولم ينتكني نو كرانكوس ها عمل الفرنكا فولنا رئيس كرانكوسو فيا ها ها كم ما نفرتي يا لا فرو ايا بيتي فابان inata bula no kono mulu yalon ko e kanata la amawol kundu e ka wal nyini nyaala ke cilinta e foy fana do soto abe ko imam al hakim kabla nata karan ko sole ke bukhari ni muslim koma ka hadiso dolu taje aya joko e sawunta nyinnala barum fana wal kaf nyoma aya to la mustadrak wala ka bukhari ni muslimu tarandila shartol to femal la mul yalon ko e mesaf wa wato dolla e se hadiso bonde mustadrak aya tarako aya foko ala shartihima wala ala shart al-bukhari wala ala shart muslim aya tarako to nya man taramo kelena sharto kono nyelu kono mi yewo sabu ya jela ko kitabo ni mustadrak kaba a folod la do kana fo tem fem be jeto wal betu na sharto mun fa ko ne katala je wal baraka bo tema katate dol be jele mi yalon ko sharto timmata dol be je sharto man tim kadu munatinna al hakim an-nisaburi ay taswido kale jannabi tabyid wa banna afata aya be kafunyomala ay munin je ko nyil be sartol be nyitole ay wol be kafunyomala tu ay be safe be babul dula kelem anata muru kabule no makke ke korosiku nay min je ko ngani samana na bare nga samana mun ka ma wonto ay wojolon abe wo ko e ka wala tola tabiyin ay kafunyomaru folo min je wala at-taswid bala tabiyido kumasi jan bira fuda da kitabo tema atafata wala yatinna ka boje to kataten mol kawta wajibe niyaje damin to ko wa wafaqahu ad-dhahabi isalon ko imam ad-dhahabi natale ay wonyini
aya jibe aya jako sharto timmata jere barnin jamaato dhahabi ya mukhalafa damin tento ko nyildo kilna sharto to o katarale sharto man timma kunna dama di yalla juro be wonya fa in khaffa ad-dabt فالحسن لذاته ساني نينكو فإن تم الضبط ومو صحيح لذاته راوي مي يالونكو على تنكر فنو سباتندو aka sabatindi ñamuna a timmata ala dabto timmata wala riwaya ka folen ko sahihun li dhatihi min taye yon fo soto do manding e ka folen ko hasanun li dhatihi idan niye ñinen ka hadith sahih ما رواه عدل ضابط تمام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ niye ñine ka hasanun li dhatihi ejida mun dole falinde ha ejida tammu dabt le fali yafako ma rawahu adlun dabitun khafifu dabt walamu hasanun li dhatihi wa bi kathrati turqihi yusahhahu wa kamur jamal kanja hasanun li dhatihi ñimmu hasanun li dhatihi de mun yatinna ka hasanun li dhatihi de khiffa min be ala rawi la dabtot nata wo hadiso so donni modo fanan nasiro la mi yalon ko wo fanan na dabtoto khiffa be jel nga so do sila do fanan na wo nyama nga wol mo sabol la dabtol tapnyo kan abe kala tamam wala ta kala tamam abe kala tamam dabt wala yatinna kabirin yin sila don nata nga wala kan nga nyin don fanan la kan hadiso bota hasanun li dhatihi asilata atata darajatu as-sahih akada sahihun li ghayrihi as-sahata ning atanola tumala minna ni wasila sabol bonni nyobale momol landa faye doro kilungo kilunka ka faye hasanun li dhatihi let ni symbol tapunyo kan nga jako nyin hadisan fango ala daraja futata sahihu to le bar sahihun li ghayrihi kadu ñi ya filale wa mu'adlatu dabit khafifu dabt ñi ya fila adlun dabitun khafifu dabt ñi ya fila adlun dabit khafifu dabt nga wo khifa ngay tapño kan aketa tamam aketa tamam dabt aketa sahihun li ghayrihi wo sahatale ning atanol fa in jumi'a wa kamur jamalakan ñen damir musanna kamur mun dole fa in jumi'a ila al hasan was sahih min ta'rifu fulo sahih hasanun sahihun fa in jumi'a min ñin manku du fulolu tafu ñomata hadisa kilingo to kunna hadisa kiling comme imam at-tirmidhi ya asiyata hadisa kilimo akafako hasanun sahihun nin nyin to fulol tabuda hadisa kilimbal annun telbe ngalon ko hasanun li dhatihi wala rawi mankuto mimbe je anim mankuto mimbe sahihu li dhatihi la mankuto to rawi sahihu li dhatihi la mankuto to mancile silam be nyir ken wala cilindi dile ngafako hasanun sahihun ولا تناقض فللتردد في الناقل مية حديث وتانا كنا سامبا ولا سكان صوت فو غني من نكمو تانا تين تمام الضبط لمبا فو خفيف الضبط لم تملا منا من فم متنو وفلول كونو فو تمام الضبط لم فو خفيف الضبط لم ako purun kana to nyendiroke mbatu nga nyin to fulol belala nin ko حسن باعتبار راوي خفيف الضبط نينكو صحيح باعتبار راوي تمام الضبط ساني نافكو حسن صحيح باري حيث التفرد ناترك السند كلمة لهم
natara ko sanadi cilingolem aka fo wala to ko hasanun sahih wot molem ñim i'tibaro be je kaje ko wa mutaraddid lati min an-naqil wa illa fa bi i'tibari isnadayn na man ke woti woto mbajelal ko hasanun sahihun sanadu fulal be je hadiso ñingala sanadu do mi yewo fila hasanun li dhatihi ala sanadu do mi yewo fila sahihun li dhatihi wade je ñimmi ya foko ñin don na filaroto ñin hadiso mo hasanun li dhatihi la ñin don na filaroto ñin hadiso mo sahihun li dhatihi la amma ni sanadu kilingole nga to fulo diala wot mo nga sikole soto rawi man ku koy mutano ala karola fo rawi tamamu dabt lamba fo khafifu dabt la nga to fulo diala i'tibar fulol la nata dake khafifu dabt ngam fankandelam ko hasan nata dake tamamu dabt ngam fankandelam ko sahih عرفتم جيد والزيادة راويهما مقبولة جماعة ها الصحيح والحسن والزيادة راويهما مقبولة ينفضا في دمين نيو فوي إبا لون القدبك ابن حجر لون دول فجأة عمل في كتابه يفهم يعني تكامل كافكو زيادة الثقة ها زيادة الثقة مقبول عنده نيم راوي حسن لذاته ثقة راوي صحيح لذاته ثقة ولكنكو والزيادة راويهما مقبولة ولا زيادة الثقة زيادة الثقة أي نونو لسودو pour نونو دو بيجي أي ودا بندي يجي ولكنكو ما لم تقع منافية لمن هو أوثق أكا جمال دا بندي جي شاذ عرفتم نيني زيادة ناتا وزيادة أي الرواية الأوثق أي ومخالفة إلى كتل بك تشلينو أي ومخالفة في المعنى وتمو نيمي يالونكو راوي الثقة مي يالونكو على الرواية الأوثق مخالفة أتلا الرواية شاذة نندونتا محفوظ أما ناي زيادة فمي يالونكو مخالفة من ترجي كولتو لا زيادة الثقة فهم فلان ميالي بيتو تشلين من يفدا المخالفة نم مخالفة كتجي راوي الأوثق ولم المحفوظ ثقة شاذة نقول الحكم دائما لي الأوثق للمحفوظ نندل لون كما بدل كارو كو تشيتي لا فيلا نينتيبو حديثا دول بي بول وكلا بايله حديثا دول بي بول وكا سباتندي نين حديثا مونكا سباتندي ولا الراوي ولا الاوثق نين حديثا دول مونكا تشيتي باي ولا الراوي ومثقلته ساني جام njida fole nyin citin sabatital ba faman sabati kaado ko al awthaq waka sabatital al thiqa waka man sabati ba fola sabatital ko to be mako e kam fil istidlal lil al ihtijaj janto nin nyosabo keta shadan mahfuz tema احتجاجه كake محفوظ للا نشاط مرندي ولاتنا وقرد لجنا قطرا مردود لكم وتو زيادة بدون المخالفة ولن إكولة ولا زيادة الثقة زيادة الثقة مقبول كادو كافلك الحافظ حجة على من لم يحفظ niye tankaroke amu hujjalati mo kam min man tankaroke
ما لم تقع منافية لمن هو أوثق منه دول كافو لمن هو أولى كاتو كو لمن هو أولى ولا تيكوتا جان كتامبي أوثق نيكو أوثق وبي موني مولتين bari shadha ka keno adado fanantene رواية الثقة مخالفة على رواية الثقات أتكلم يا فتى أني موفلاي بلا ثقة يا بكندنا تك إموسم موفلو كتن يندون كتن جانتو بلالا كو ñim mo fulam boyta la tay mum fo wolam ba fam belala ko atela boyta ñim mo fulay mum fo wala mo fulo la ta wala sembo warta da kilintat ab awsaq mi yalon ka kilinne wo sembo be warala na komi ñim fula wala sam kada la sekaya sembo warta mankutol min baado do fi thiqa wala ñikata warta kata be ñin don tala ni la kumale ñoo wali doron مثال دي لوتو راوي سياسي مثلا امام احمد مولمي يالون كوي يبي طبقه فولوتو على طالبولتو موي فيلارو كيوتو ñindo yawali kate kajel ko tabaka folo molu wolle molti mul yalon koy tabuta bala mol beti yala hadiso tanka mol beti yala hadiso lo mol beti nim tabaka sabanjango sika mumbeje woye min fo ko malik ya ahmad ya fotenne nyin don ko ahmad ya fotenne ila kumol walita mba jelal ko ka nyin don tata wala sembo wa pakatambe ka nyin don tata kadu ko ñinne ahmad la hadisu lon ka tambi ñin wal moy la sumanna wallati idan fa in khulifa ثم قال رحمه الله فإن خولف بأرجح فالراجح المحفوظ ومقابله الشاذ ومع الضعف فالراجح المعروف ومقابله المنكر. نعم نعم فلا كم فرنم فدا لا ساتركم التصور سكين ناكو ما لم تكن منافية لمن هو أوثق ننترك من موالمي يالونكو ولا الثقة يا باتي ناتو وات موي كاتولا زيادة الثقة bari fa in khulifa bi arjah ya jala nata abota awsaq to janna nata arjah munayatinna kadon ko mukhalaf an thiqat wat mo nyinka ka shadalat mukhalafatu al awsaq aka shadalat janni ba fola ko awsaq wal thiqat ya fu arjah kadon ko al awsaq huwa al arjah عدد من الثقات هو الأرجح وتنيكو أرجح أكا عدد دندلة أكا مرتبة دند نين والي روسوتوتا أتمو ثقالتي أي ني زيادة منك أي دو تاوالي ميالونكو ولا باتي سمتو فالراجح المحفوظ رواية الأوثق كولت ولا جن المحفوظ ومقابله الشاذ ميا ناتل نيويا ودول الرواية ننسقل الرواية ولا تامو شاذ وتمونين تيتي دون تيتي ما ينيو سبا تيتي مو جمالتات المحفوظ جانتو اعتبارو لبجان نين رواية الثقة أي رواية أوثق والي رواية الثقة مشاذلة رواية أوثق محفوظ بساني نين رواية الضعيف ولا رواية الثقة والي واتمو إكاجلكو رواية ثقة جانتو إكاتولا معروف رواية الضعيف إكواتولا منكر ولأجل يفضل من كتير
e buña di thiqatala kaado ko aniya folante balala kumole farasata ñin ɗon lamfo min babala wala yatinna ye fato min ɓe maruf ni munkartema wo fatote mahfuz nin shadatema kaado ko shada filala nin mahfuz filala e temo man janfa bare munkar filala nin maruf filala wal temo janfa batal wala nakata kunna falamati رواية الضعيف ولا المنكر ناترك على الرواية ولا الرواية والي ميالهم هو مثقلة وتام المعروف والفرد النسبي ثم قال رحمه الله والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار أي لندي نونو سبال فجان نيل لندوت المتابع أن الشاهد وفلول كدو كونيمين إكافول اعتبار ولا تولا الاعتبار نين حديث فرد النسبي مو سبايا فيلا مو كلنا تافيلا جان سيكو بتر لا نين روايه لا صحوت نين ناتو حديثو سودني وسلا كلمه نين Abu Irbad ya mutanyen ni ya muta Abu Irbad wala Abu Irbad sheho tofa Yahya kata Abu Irbad wolni nyile be ya muta mo cilin alqalo nata muta nyim mo sabolla ata cilin nata nyin sanade cilin so do kodake alqalo be muntola jam abe folonto kasal tel mo sabo be amuta mo kilin ne bulata ya mutal tel bebu yala be at sanya at kili ya mutal bulu akata fard nisbi ilayhi nata nyin sanade kilin sodo bar al khalo be nyin position o munto jam cheikh tofa hein sen le be je silam al khalo man taraj seni تابع المامو القالو نين حديثو فيلاتو كابو نين مولبو كبرين ناتا جانغا نين سندو جيبي ناجاكو القالو دمايا متانيل بول ناتا وسند كيلو جي ناجاكو القالو نوتو نك nga moje go sanado ko non fana munni alkalo man ci wo fana ya firal sañi alkalo la filaro be kale mun kono jam puro ayta qabulo to birin nata nyin soda temben feto wo sanadi kilon kono sañi wo kale bota nyin keta mutabe le alkalo mutabe le hada isaje ko silam nyin la mutaba imma ke mutaba tamma wala ka qasr wayati nar silam kabirin nga sanado kiskisi karol belato nata jela ko nga modo jele fana mu yalon ko alkalo tembem feto min nata alkalo man cili o ta mutabe o sotola wo ka wo fard nisbi aka bondile pour hadiso ni sembo soto ay qabul sañi manna alkalo tembem feto mammo soto je ni sanado nata sanadu do soto nyilu walla ya muta cheikh al islam alkalo temmen feto nyimbe jento bara ibe sanado mun ko ne man cilin wot mon ka jela ko nyin sanadu don wo mu shahido lati alkalo la sanado shawahidul anim mutabaatul nyinne fata mutabaatul natrako e mo fulan nyaw min soda abe wo sanadu kilin wala kono
womo mutabe wolet niya tara ko aɓe sanadu ɗole kono munni ñin ɗo mancilin womo shahidolet wala yatinna ya jako والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد والتتبع الطرق كان ينسلا جبه ينسلا دون فنان جبه pour kalon fonyin fardo mun be jang tonya be fardire ne ba famantara fardire ina da shahido so do wala mutabi o so do wodo ko e kawle tola al i'tibar wade أعتقد نصلي بعد الصلاة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت